I vekpi in ah hong muak masa nuam ing. Tuni hih video i thugen ding ahih leh pen 2006 kum a thupiang hi in ah, 2006 kum January 14 ni-in Kollam District, Kerala Township, Anchal Village ah kum 24 a pha ahi Rajani pen zingsang nai 10 a sat dektak ciangin a gil na sa lua ahih manin ah zato lamah nawhsa takin ah hong pai uh a, zato a tun uh ciangin tanu naupeng nih suak ding hi teh ci-in ah nausuak doctor-te le nurse-ten hong gen uh hi. Tua ciangin amau zong a hih theih bangbang un siavuante in hih uh a, ciangin a inn zato pualamah ahih leh pen Rajani nu ahi Samata pen lungpatau mahmah in kileh kawikawi in ah thu ngen kawikawi hi. Tua zawh sawt lo in ah doctor-te hong paikhia a, Rajani pen nuamtakin ah suakkhia thei hi ci-in ah Samata kiangah hong gen ciangin amah zong a lungdam mahmah hi. Tua zawh kha khat khit ciang, kha khat khit February kha ni 10 ni ciangin ah Samata pen a khua upate ahi Administration Officer, VOA te kiangah a tute i birth certificate la dingin ah na pai a, tua a pai lai, tua a pai sungin ah a inn vuah Rajani le a tate en dingin ah nupi khat a inn sung vuah hong lut ciangin ah inn sung a lut phetin lau lua kisa in ah awng kawmin ah inn puah hong taikhia hi. Tua ciangin inn veng le paamte hong lut ngeingai in ah tua nupinu kiang bang thu piang hiam, bang thu piang hiam ci-in ah a dot uh ciangin tua nupinu in bangmah zong dawng thei lo in ah inn sung bek kawk cip hi. Tua ciangin ah veng le paamte zong inn sung a lut uh ciangin ah a muh uh thu hangin ah lipkhap huaisa in ah dipkua in um ngeingai uh hi. A muh thu in bang hiam cih leh Rajani le a tate pen sisa in na om uh a, tua bek tham lo in ah Rajani pen a gawl tem tawh ki-at hi cih pen theih theih nadingin ah a gawl pen na kitan dektak hi. Tua ciangin a inn sung teng uh hih sisan vive tawh kidim in ah tua a muh uh ciangin amau zong patau mahmah uh hi. Ciangin tua zawh a sawt lo in ah a nu Samata zong hong tung a, hih thupiang teng a ta le a tute a sihna a muh ciangin ah a lungpatau lua in ah khua phawk lo in ah hong tuksuk ziau hi. Tua ciangin a inn veng le paamten zong a khua phawk theih nadingin tui tawh ahi zong, ciangin ah a pumpite ahi zong lok ziahziah uh a, ciangin pawlkhatte in hih police-te maw, police-te na sam uh hi. Hih thu hi piang pen a lauhuai mahmah ahih manin ah, lipkhap huai mahmah le a lauhuai mahmah ahih manin kua in hih mi thahna hih hi ding hiam cih pen ngaihsun zong siam thei lo hi. Bang hiam cih leh a inn tua kimah pen guta zong om ngei lo a, mi that cih zong tua a om cilna ahih man ahi hi. Hih case ahih leh pen kum 2 kum 3 bek sawt lo in ah kum 19 sung bang mi that kithei lo in ah kikoih cip mah ta se leh 2025 kum ciangin ah artificial intelligence a kici AI tu laitak a pawm mahmah maw, tua hangin ah mi that pen theikhia thei uh hi ci. Hih Rajani i thu a masa pan en kik lehang pen amah pen ahih leh Anchal khua panin ah a khangkhia mi khat hi in ah a neucil panin ah a pa in hong nusia pah hi. A nu in haksa takin khangkhiatpih a, haksatna tampi thuak mah ta se leh amah hi leh pen lungtang khauh mi maw, lungsim khauh mi, hih haksatna ka thuaknate pen mailamah hih danin thuak lo in ah nuamsa takin ka om theih dingin hanciam ding hing cih lungsim a nei mi khat ahih manin bangzah takin a innkuan uh nuam loin mite muhna ah zawngkhal tawk mahmah ta se leh amah hi leh pen maitai mahmah, inn veng le paamten zong amah bangin tanu nei thei lehang maw ci-in ah gengen kei uh hi. Ciangin ahi zongin ah amah pen kum 21, kum 21 kum a phak ciangin ah a khuasung vuah pawi khat um in, pawipi khat hong um a, tua khuapawi vuah hi leh pen tangval khat hong muh ciangin ah hoih hong sa mahmah a, tua pa hi leh pen Debil Kumar hi in ah a khuavengte uh hi in ah Amah hi le pen India Army officer khat hi in leave la in ah a ciah pak na hi a, tua pawi sim in ah a pai na hi hi. Tua ciangin a lawmte, Ranjani lawmte in tuapa kiangah kimeihsetnate hong nei uh a, tua ciangin kilawm ta in ah tua panin a sawt loin kha khat kha nih khit ciangin ah David Kumar in Ranjani kiangah ken nang ngai ing, kei nong sang zo diam cih bangin ah hong thum ciangin ah Ranjani le pen ama lungsim ah ahi le pen, aw, amah India Army khat hi, galkap khat hi, kei a ding zong hoih mah ci-in ngaihsun a, a nu kiangin zong a nget ciangin ah a nu in zong na amen a, ahi zongin ah a nu in zong a innveng le paamte hong dong phot ciangin ah a innveng le paamte in zong, aw, hampha mahmah hi lo maw ci bangin a gen ciangin ah, amau zong, aw, amen mah ei ci-in ah Ranjani in zong ken zong hong ngai mah ing ci-in ah na gen kik hi. Tua ciangin amau hi le pen kha nih kha thum kha li kha nga bang hong kizuizui uh a, tua ciangin hih pasal le numei ahi mah bangin ah, mate, pasal le numei hi mah bangin ah cisa kitatna zong hong tam hi mah in ah dat laih thei cih mah bangin ah hih nu le pa luphopnate hong nei kha uh a, tua ciangin a sawt lo in ah Ranjani pen khasim a laivuan zong hong pai nawn lo. Tua bek tham lo in ah a luak khawng suak in a lute vai in a om ciangin ah, amah zong a cih nading thei lo hi manin ah zato ah nawhsa takin va pai a, hih hospital ah a tun ciangin ah, doctor ten, aw, nau pai hi teh, tua hanga hi dana om hi teh ci-in a gen ciangin amah zong a lungdam lua, a lungnuam lua hi. Bang hang hiam cih leh aman hi le pen hih David Kumar pen ngai mahmah in ah, a muang mahmah a, pa khat bang na leng in ah, pasal nei leng kei pa ka neucil pan ka neih loh hangin ah pa khat a nei bang suak ding hing ci-in ah a lungdam mahmah kawmsa in ah inn ah ciah in David Kumar tawh kimuh ding hong vaihawm a, David Kumar tawh a kimuh ciangin ah a upmawh vet lo in, a upmawh vet lo, ama ngaihsutna pen, David Kumar zong lungdam dingin, tua pana amau kiteng ding, tua dana a ngaihsut hi napi in David Kumar pen lungkim het lo in ah, aw, nang kei i nungah na phoh pian maw? Nang pasal dang tawh na um maw? Hih ta kua ta hi a, kei ta hi thei kei khawng na ci suk ngeingei. Tua ci suk ngeingei ci Ranjani in zong na sa mahmah. Ahi hangin ah Ranjani hi le pen dena i gensa mah bangin ah lungtang khauh mi ahi bangin ah, ahi manin ah nang tawh hi, nang tawh mah hi ci-in ah nial in sinpiah explain nate pia ziahziah ta se leh David Kumar in pen nang bang numei tawh ka kituak khak pen kisik mahmah ing, nang bang numei bang hangin hong tuak kha sese ka hiam khawng ci suk, a lungtang nat theihtheih nading ah hong ci mang hi. Tua dan a cih mang ciangin ah Ranjani zong inn ah hong ciah phot a, kha nih kha thum khit ciangin ah a naupai nate a innveng le paamte zong thei ahih manin ah tua a innveng, amau umna veng ahih leh pen bangci ding ei a, a innveng le paamte in pen zawlta nei peuhpeuh pen migina lo ci-in ah a ngaihsut uh ziauziau ahih manin ah Ranjani pen nunglam in ah phatphat mah ta se leh hih dan thu a om ciangin ah Ranjani pen a muh sial un, a muh kei phial uh leh zong nupi teng bang kamtam thei deuh in, amau teng kikum in ah Ranjani gensiat cih taka gensiasia ciangin amah umpipi na lengin zong ama zak na lengin zong hong gensia uh hi. Ranjani hi le pen lungtang khauh mi ahih manin ah, a tha nem mahmah ta se leh aman hi Kerala Women's Commission te kiangah pai in ah thupiang khempeuh a patna pan a tawp dong gen, a gen ciangin ah KYC lamte in zong hoihtakin na ngaihsut uh a, ciangin ah KYC lamte in David Kumar kiangah DNA test dingin ah lai na pia uh hi. Tua DNA test na pen hi leh a pa ahih leh ahih loh theihcian nading ahi hi. Ciangin a suah kuan uh ciangin ah hih a umna uh ah, a umnate in gensia cih taka gensia ahih manin ah thuak zo nawn loin Thiruvananthapuram lamah pem khia mai uh a, ahi zongin ah a upmawh bangin ah lungnopna ngah thei tuan lo mawk uh hi. Thiruvananthapuram ah a tun uh ciangin ah innte, inn ahi zong zong nading zong thei lo in ah a lungmang uh a, a masa penpen in a zato ah ki-check up dingin ah pai masa uh hi. A pai tua tengah a tun uh ciangin ah Anil Kumar a cih pa in na ho a, kei zong Kollam District pan hing ci-in ah Ranjani le a nu te kiang a gen ciangin ah amau zong lungdam mahmah hi. Gentehna bang hi leh hih Kollam District a cih ciangin amau district sung ahih manin ah gentehna bang ei mi khat peuhpeuh khual i zin ciangin i khualzinna ah i theih ngei kei phial zong i khuapihte maw ahih kei leh tua dan khat peuhpeuh tawh i muh ciangin ah i lungdam mahmah cih dan maw? Anil. Kumar in ei district khat a om khawm hi hang, tua ahih manin ah ken hih tengah inn khat nei ing in ah tua tengah zong um thei ding hi uh teh, tua bek tham loin hih zato vai hi zong sum a kisam khempeuh keiman hong sik ding hing ci-in ah a gen ciangin ah a nu Samtama in zong a haksatnate hong ngaihsut hi ciangin ah, aw, tua hi leh lungdam mahmah hi ci-in ah nial lo in ah na sang pah hi. Tua ciangin hih doctor te in Ranjani a check up uh ciangin, doctor te nawhsa tak hong paikhia Santama kiangah tanu peng nei a, na tanu in tanu peng nei a, tua bek tham loin ding hi, at le hang zong sisan tampi kisam ding hi ci-in ah hong gen ciangin Anil Kumar in poi lo hi, sisan a kisap leh keiman pia thei ding hing, ka sisan nam uh zong kibang ahih manin ah ci-in ah gen a, Ranjani dong masa ni ci-in ah Ranjani a dot uh ciangin Ranjani in ahih leh lungtang khauh mi ahih manin, ai, hih pen ka suak veve ding hi ci-in ah gen ciangin siavuante zong ahih theih zahin hanciam in ah hong hih uh ciangin ah Ranjani ahih leh pen hoih takin ah hong suakkhia thei hi. Tua ciangin Ranjani ahih leh pen Anil Kumar in hih zahta a huhnate a theih ciangin ah lungdam lua ahih manin ah a thupiangsate khempeuh hong gen ciangin ah tua Anil Kumar in zong hih keiman huhna tampi kong pia ding hi, huh theih zah in kong huh ding hi. Ciangin hih naunawi te a ding, naunawi a kipan a kisam khempeuh nek le dawn a kipan keiman kong vaihawmsak ding hi ci-in ah a gen ciangin ah Santama Ranjani pen lungdam lua in nuam mahmah uh hi. Santama le Ranjani lungdam in nuamsa mahmah ta se le huh, ni 17 khit khawng ciangin ah thu lauhuai mahmah hong tung hiau mawk hi. Thu masa i gen mah bangin ah Ranjani le a tate gel sisa in ah hong kimu mawk hi. Hih police ten pen Santama pen thu hong dong masa uh a, aman zong kap kawmsa in lungtang na lua mahmah in ah thupiang khempeuh hong gen uh ciangin police ten hi leh pen Devendra Kumar pen mi that hi ding hi ci-in ah ummawh masa uh hi. Bang hang hiam cih leh Ranjani in Devendra pen Women's Rights Commission te kiangah a khiat hang zong hi thei a, tua bek tham lo in ah DNA test ding a ut loh man zong hi thei hi. DNA test in a pa ahih lam kithei leh pen Ranjani pen a tenpih kul ding a, tua bek tham lo in ah a tate zong a vak kul ding hi man ah tua hangin a that zong hi thei hi ci-in ah gen uh hi. Ciangin ah upmawh theih a nihna pen hi leh Anil Kumar ahi hi. Bang hang hiam cih leh Ranjani in nuntakna hong dawk vat in ah, tua bek tham lo in a kithei ngei lah hi lo, huhna tampi pia in ah, sum le pai hi zong sisan na leng in ah pia in, a inn sap ding na leng vaihawmsak lai ahih manin ah amah pen upmawh huai pha deuh hi. Ciangin ah Ranjani te inn gei ah cycle khat na um a, tua cycle pen hi police ten a sit uh ciangin ah bang min tawh ki-register hiam cih leh Rajesh cih min tawh ki-register hi. Ciangin Rajesh a cih pa kua hiam? Mi that pen amah hi kha diam? Ama thah hi leh bang hangin a that hi ding hiam ci-in ah dotna tampi hong piang hi. Tua ciangin Rajesh pen hanciam in ah Rajesh thu pen hong kan uh a, tua a kan uh ciangin ah amah hi leh pen Sri Kondapuram Kannur lama omte khat hi cih pen hong theikhia uh hi. Amah hi leh pen India Army mah na hi in ah kum 2006 January panin ah leave la in ah tu leave a la mi khat na hi hi. Ciangin amah hi leh pen a thu a kan tektek uh ciangin amah hi leh pen Devendra Debil Kumar tawh lawmta khat na hih manin ah galkap hih palik ten maw, police ten pen hih Debil Kumar le Anil Kumar, hih Rajesh pen kithutuak in ah a thah theih nadingin ah Anil Kumar in huhnate pia kawikawi in ah tua panin ah a that hi ding hi ci-in ah ummawh uh hi. Ciangin ah police ten ahih leh pen ngaihsutna khat hong nei uh a, Santama birth certificate la dingin ah a pai ciangin ah Rajesh pen a inn vuah na pai in ah Ranjani le a tate gel that hi ding hi ci-in ah ummawh uh hi. Na khempeuh a theihtheih nadingin ah thu khat hong um a, tua ahih leh pen DNA test tawh hi hi. Postmortem na ah ahih leh pen doctor te in naupangte DNA la in ah Debil man in ah DNA test ding bek ahi thei uh hi phot mawk a, naupangte i pa hi mah hi cih a kilah theih lian leh mithat pen Debil hi kici thei ding hi ci-in ah genkhia uh hi. Bang hangin ah upmawh huai semsem hiam cih leh pen amah Debil Kumar hi leh pen hih thu a piang panin ah tai vilvel in ah a thu kithei vet lo hi. 2010 hong tun toh ciangin ah Ranjani nu Samata lungkia tuan lo in ah a tanu le a tute a thatte kimat theih nadingin ah hanciam veve in ah Kerala High Court ah petition file maw, High Court lamah na ap a, tua ap ciangin ah High Court ten CBI te khut sungah ap leuleu in ah CBI te in Kerala Police te ho leuleu in ah Debil man le Rajesh man pen mun khempeuh ah ngah theih nadingin ah a mante army te lamah ngen uh a, army ten zong na khak uh a, tua ciangin hih mante gel a muh uh ciangin ah mun khempeuh ah tak kawikawi in ah hih mi gel a mu peuhpeuh India sum teng 5 kipia ding hi ci-in ah thuciamna bawlin genna nei mah ta se le uh, kuaman mu tuan lo ahih manin ah teng 20 ci-in ah a sumte khanto in a um uh hangin kuaman mu tuan lo hi. Tua ciangin ah kumte hong pai toto in hih case ahih leh pen ahi maimai bangin ah kikoih cip in ah hih storage room maw, police te storage room sungah tuni kikoih cip ziau in ah na khat na leng, bang ci ding hiam, mom mai na leng maw, tua na leng a gei a om zihziah hi. 2023 a tun toh hangin ah bangmah thuthak zong hong om tuan lo a, 2023 kum tawp lam ciangin ah Officer Manoj Abraham pen Kerala Additional Director General of Police Officer ah hong tungto in ah case thak bek hi lo in ah case lui khempeuh sit nadingin ah thu hong pia a, tuate hong sitsit uh ciangin ah 2024 kum, kum lai April, May kha khawng maw, tua khawng ciangin ah Ranjani te nu tate case zong mu kha a, tua case a muh ciangin ah simin a sit ciangin ah lipkhap huai sa in ah hih mithatte pen matnopna lungsim hong nei in ah hih Ranjani tate gel ahih leh pen ni 17 bek a pha pan naungekte ahih manin ah a lungtang zong na mahmah hi. Case te a vekin hong sit kik sitset a, Debil le Rajesh te man hong lakhia in ah ngaihsutna thakhat hong nei in ah technology team te samin migilote gel man pen AI tawh tu laitak a mel uh dan in ah hong bawl sawm un ci-in ah hong sawl ciangin technology lamte in zong hih man pen i bawl nadingin ah ni 15 hong sawt ding uh in, kisawt ding hi ci-in ah gen uh a, AI tawh Rajesh le Debil te man pen tu laitak a a mel dan ding tawh AI tawh hong bawl uh a, Officer Abraham zong hih mante AI te in a bawl khit ciangin ah Officer Abraham zong lawp mahmah maw, aw, kiman thei taktak ding hi ci-in ah lawp mahmah in ah, ciangin ah tua zawh a sawt lo ciangin ah hih Officer Abraham in AI tawh social media tuamtuamte a mel uh tawh kituak a, a zong dingin ah team dangte hong sawl leuleu a, khali sung bang hong zong ziahziah uh in ah, hong zong ziahziah uh ciangin ah mi pen kibatpih tampi hong nei mah ta se, hong nei uh a, tuate lakah za ah 30, za ah 40 cih dan khawng bek ahih manin ah, zong semsem, zong semsem uh a, kha tampi te zong, khate zong hong pai toto in ah, ni khat ni ciangin ah a upmawh loh laitak un ah lungdam huai mahmah thu khat hong piang in ah, tua in bang hiam cih leh hih AI in ah Rajesh i mel kibatpih mel khat hong mukhia, tua pen hi leh pen za ah 92 bang kibang hi ci in ah, AI in hong lak hi. Tua a muh ciangin ah, hih man ahih leh pen koi lai-a man hi hiam cih leh Puducherry a kitenna man khat hi in ah, tua tengah numei khat in ah a innkuanpihte tawh Instagram ah man tin a nih, man a tinna hi hi. Tua ciangin Officer Manoj in zong CBI te hopih pah in ah, CBI te a pa lian leh pen hih case ahih leh pen a nasia mahmah maw, a thupi mahmah police te tungah CBI te om hi manin ah, tua dan hong hi ta hi. CBI te in zong Puducherry a police te hong gen sawn kik in ah, Puducherry a police te in zong tua man tin nu inn pen hong zong khia uh a, tua nu inn a tun uh ciangin ah tua nu in explain nate hong nei in ah, hih man pen hi leh pen mopawi a ka kizaih uh in ah, hih kibang na ci uh pen Parven Kumar ka pano hi in ah, a address pen hih teng, ka pano ahi hi ci in ah gen uh ciangin ah address zong police ten na ngen pah uh a. Tua ciangin address te a lak khit uh ciangin ah Rajesh min nei ngei ahi Pravin Kumar pen, tulaitak Pravin Kumar a kici pa pen zong dingin a hong pai uh a. A inn a tun uh ciangin amah zong na om in ah man pah uh in ah palikte in, police te in maw, nasia takin dong uh a, ahi hangin ah dawng nuam pah uh lo in ah satnate tawh a thuah uh ciangin ah thuak zo nawn lo in ah a thu piang khempeuh hong genkhia a. Ciangin ah Devil thu zong, Devil Kumar thu zong hong dong hi. Devil Kumar ahih leh pen amah tua tengah om ding hi, a min pen Vanish kici ding hi, Vishnu kici ding hi ci-in ah hong gen hi. Devil in ahi pen a min zong hong laih na hi hi. Tua ciangin ah amau gel ahih leh pen hih thu teng a piang khit uh ciangin ah mun khat ah kibucip in, tua zawh a sawt lo in ah a nih un hih sipuayi te hong bawl khawm uh, economy te hong bawl khawm uh in ah amau hi leh pen hih inn zepna tuamtuamte maw, tuate tawh van zuak in ah hong om uh a, tua zawh a sawt lo ciangin ah a zite uh zong pen siamah tuak na hi in ah, a zite uh tawh zong pen lawm, a zite uh zong lawm ta na hi in ah, tua panin ah zi zong na nei khin in ah tate zong na nei khin uh hi. Tua ciangin Vishnu a mat uh ciangin ah Vishnu in zong thupiang teng khempeuh hi mah hi ci-in ah na gen hi. A zite in hih thupiangte khempeuh a theih uh ciangin ah lipkhaphuai sa in, patau in linglawng mahmah uh hi. Aw, ka pasal neihte hih dan hi zen maw ci-in ah, amau zong a lung hi, amau tungah a tung lo a lungdam mah bang un ah, lau mahmah uh maw. Ciangin ah hih gel pen amau i mawhna, mi thahna hangin ah tu-in ah 2025 kum ciangin ah kithei thei pan maw, kum 19 khit ciang kithei thei pan. Hih mi tampi takte in hih leh pen AI pen leitung hong susia dingin ngaihsun mah uh a, mah ta se leh hih Kerala police te in ahih leh pen mi thatte theihkhiatna in hong nei uh a, kum 19 khit ciangin ah hih mi thatte hong theikhia uh hi. Nang e bangci ngaihsut na hia, hih AI pen a hoih lama i zat theih leh a hoih hi cih pen zong gen nuam hang in ah, hih video kong tinna tungtawn in ah a dangte zong na ngaihnop leh like, follow, share tawh hong mapanpih lai in ci-in ah hong gen nuam ing. Vekpi tungah lungdam. Bye bye.